Mesie w grybce. Pierwi giedał Sobbetowie, że kłyś do czarownica miała swojego diabła jako służka. Trzymała go w glenionym garku albo w beczce zapieckiej. Nikt nie mógł uzrzec, żeby diabeł nie stracał swojej mocy. Za to ten płemygał czarownicę we wszystkich ciarach. Czarownica za pomocą swoich diabłów wiedziała, jak szkłedzec lecą. Żeby nagłe bezcesnąć czar, nie leżało przenieść do jego domu mesie. Ale tak, żeby nikt tego nie uzdrzył, bo w ten czas diabel ściciary co nie sprawdzą. Jednego razu stara czarownica chciała sprowadzać bieda i zło na chęć staryszka, które szosę łejska poleściła. Uzdrzała na szosę młodego knypa i kazała mu zanieść gleniony gryb do domu starego człowieka. Gydała knypu, żeby blues nie zazerał do grabę. Knyp zgłędził się, ale jego ciekawota była tak wielka, że ten zazdrzył w ta grybka. Wtedy z garka zaczęły uciekać czerni mesie i w tej samej chwili diabelści młece stracały swoją siłę. Wtedy złe młece czarownice są nie udały.